Na inaugurację sezonu 5 ligi piłkarze Enei Energii Kozienice podejmowali w sobotę ożarowiankę Ożarów Mazowiecki. W wyjściowej jedenastce Energii aż 6 nowych zawodników. Bramkarz Bartosz Ziółko, środkowi obrońcy Adrian Karasek i Patryk Walasek oraz trójka ofensywnych graczy Bartłomiej Nowak, Bartłomiej Książek i Jan Bąk. Ponadto od pierwszych minut zagrali na bokach obrony Bartosz Ośka i Adrian Nowosadko, a w środku pola Artur Sułek, Jan Imiołek i kapitan Energii Piotr Czerwiński. Mecz ułożył się idealnie pod gości. Już po niespełna 3 minutach Ożarowianka prowadziła 1-0. Znakomicie w polu karnym zachował się Marcin Bawolik. Zakręcił obrońcami i wyłożył do Pawła Giela. Piłka po rykoszecie od Sułka zaskoczyła bramkarza. Gospodarze nie zareagowali dobrze. Wprawdzie Energia chyba dłużej była przy piłce, ale nie miało to żadnego przełożenia na akcję. Tych, po których można by myśleć o odrobieniu strat, praktycznie nie było. Drużyna prowadzona przez Piotra Biechońskiego nie popełniała błędów w defensywie, kontrolowała środek pola, a co najważniejsze, z dużą łatwością stwarzała kolejne okazje. 2-3 podaniami goście potrafili przenieść grę spod własnej bramki w pole karne Energii. Na szczęście dla gospodarzy przed przerwą Ożarowianka nie wykorzystała żadnej z kilku okazji. Po zmianie stron gra wyglądała bardzo podobnie. Gospodarze na tle Ożarowianki wyglądali słabo. Nadal nie potrafili zagrać akcji zakończonej uderzeniem w światło bramki. A przy tym cały czas na zbyt wiele pozwalali rywalom. Ożarowianka blisko podwyższenia była już na początku drugiej połowy. Z rzutu wolnego przymierzył Marcel Gorczyca i doskonałą paradą popisał się Ziółko. 20 minut później Gorczyca cieszył się z gola. Gospodarze stracili piłkę na połowie przeciwnika. Gracze z Ożarowa Mazowieckiego 2 podaniami z łatwością stworzyli kolejną sytuację. Było po meczu, o czym świadczył nie tylko wynik, co gra gospodarzy, która ewidentnie się nie kleiła. Energia nie miała żadnych argumentów. W ostatniej akcji meczu wynik na 3-0 dla Ożarowianki ustalił Rafał Wroński.